Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Kona-ba alin Tinha no mós Verónica, ne'ebé mak sira-nia genre múzika halai liu ba espirituál, sira kanta, biasa kanta iha igreja, iha espirituál ninian, ema baibain bolu rohani, múzika rohani ninian, sira sempre envolve an iha múzika rohani iha igreja, ou iha kompetisaun ne'ebé mak iha kona-ba múzika rohani ninian, sira sempre tuir, i sira mós sai nafatin vensedór ba iha kompetisaun refere. So, hakarak hatene klaru liután kona-ba sira-nia informasaun, tuirmai ita bá haree hamutuk, check it out. Thank you Sista, sai nafatin ho ami iha Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, iha segmentu ida-ne'e, nafatin ami hakarak fó sai informasaun iha múzika. No juventude kriativu sira kontinua aproveita sira-nia tempu ho atividade pozitivu no kriativu. Maibé keta haluha Sista, katak nafatin lori Maromak iha ita-nia moris loroloron. Hanesan ita-nia belun Verónica no Tinha, ne'ebé sai hanesan kantora espirituál, ne'ebé sempre hananu múzika Maromak nian, no sempre hahi'i Na'i Maromak iha sira-nia múzika loroloron nian. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Okay, first, memang ami, memang husi antes ami moris or seidauk iha, pai mãe ne'e inklui tiha ona iha buat ida ne'ebé rohani, rohani. And ami moris mai ne'e, pai mãe memang primeiru ne'ebé pai mãe hanorin mak ami mak tentang Jesus, tentang buat hotu kona-ba rohani. Jadi iha ami-nia uma laran, ami-nia uma laran sempre pai dehan sentru ba ami mak Na'i Jesus. Jadi buat hotu hanesan halo, berarti hanesan buat ne'e hanesan inspira ami, inspira ami hanesan hanorin ami besik liután ba Na'i Jesus ne'e, liuhusi ami kanta rohani, buat hirak ne'e. And they'll find me the mystery in oceans deep. My faith will stand. And I Loos duni Sista sira, katak talentu ne'ebé ita iha bele mai husi jenétika. Katak moris kedas husi ita liuhusi ita-nia família. Belun Tinha no Verónica ne'ebé mai husi família ne'ebé dedika an tomak ba Maromak, no sempre hahi'i Na'i Maromak liuhusi múzika espirituál. Ha'u sente envolve an iha múzika rohani. Ha'u sente ida-ne'e la'ós tanba ha'u-nia hakarak. Maibé ha'u sente ida-ne'e mai husi jenétika. Signifika katak husi jerasaun. Antes ami moris hein alin dehan ona katak pai mãe sempre envolve an iha múzika rohani. No ami-nia goal envolve an múzika rohani la'ós tanba dehan ami gosta de'it. Maibé tanba ami hakarak duni moris lagu ne'ebé mak ami kanta gitu. Jadi hanesan múzika rohani ne'e wainhira ami kanta, ami sente hanesan lela. No ami-nia goal mak atu inspira joven sira atu liuliu hahi'i Na'i Maromak. Tanba wainhira ita hahi'i Na'i Maromak, ita reza dala rua ita-nia moris tomak. Ya, lian ne'ebé furak tenke mai husi laran. No tenke mós lori Maromak iha múzika ne'ebé ita kanta. Tan ne'e Sista sira, tuir Verónica no Tinha katak, wainhira ita kanta múzika espirituál, bele lori ita hakmatek, sente seguru no la sente ta'uk no kolen. Wainhira ita kanta rohani, ita sente hanesan, apa ya, ita-nia kolen, ita-nia ta'uk, ita-nia moe lakon. Maibé la'ós taka dalan ba ami la kanta ba múzika mundu nian, por ezemplu, hanesan pop baibain. Ami kanta hotu, maibé ami-nia foku halai liu ba iha rohani. You were the Word at the beginning. Maski hanesan kantora espirituál, maibé la taka dalan ba sira hodi hananu mós múzika ho genre seluk, hanesan múzika pop. Ya, sista sira hotu, mensajen husi Verónica no Tinha katak, nafatin lori Maromak iha imi-nia moris loroloron. No keta moe hodi espresa imi-nia talentu, tanba talentu ne'ebé iha, hanesan grasa ida husi Maromak. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Ha'u hakarak fó mensajen ba ha'u-nia kolega feto sira out there. Karik ita-boot sira iha talentu, la'ós talentu iha múzika de'it, maibé kuandu foku ba múzika, lalika ta'uk. Basta ita moris iha mundu ida-ne'e, ita tenke espresa talentu ne'ebé mak ita iha. No ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira maka ne'e. Envolve Maromak iha imi-nia, ita-boot sira-nia atividade ne'ebé mak ita-boot sira iha ba, liuliu iha múzika. Koko atu hahi'i Na'i Maromak iha ita-boot sira-nia moris tomak, even though ita-boot sira envolve iha múzika seluk-seluk. No ha'u fiar katak iha loron ida ita-boot sira sai susesu iha ita-boot sira-nia talenta. Ba ha'u-nia kolega feto ou tantu mane, mai ita hotu-hotu hamutuk, ha'u atu fó liafuan kalau ita kalau iha talentu labele ta'uk atu espresa, and hatudu, ita labele moe, and ingat, minta Tuhan untuk selalu sama kita, ita tenke butuh Jesus iha ita-nia moris tomak, tau Jesus iha ita-nia sentru tomak, tanba Jesus ita-nia dalan, ita-nia solusi, ne'ebé kuandu ita ta'uk, ita apa, ita kalau ragu-ragu ba ita-nia talentu rasik, ita tenke butuh Jesus. Tanba Jesus sei ajuda ita, and halo ita labele moe atu espresa saida mak ita hakarak espresa. Liu ba maluk sira ne'ebé mak lian di'ak or kanta di'ak, pokoknya espresa de'it saida mak hakarak espresa. Tanba talentu ne'e, ita-nia talentu ne'e hanesan anugerah yang terindah dari Tuhan. So believe in him, because he loves us. That could not hold you, the victor before you, the silence the voice of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. So sista, ida-ne'e mak informasaun ba edisaun ohin loron nian. Keta haluha komen, like, share no subscribe. Ba sista sira ne'ebé mak foin akompaña ami, akompaña nafatin GMN TV loroloron, hodi hetan informasaun oin-oin husi ami-nia programa sira. Hakarak sai joven ne'ebé matenek no kualidade, tenke akompaña beibeik kanál GMN TV. Hamutuk ita lori Timor ba mundu. The name of Jesus. What a beautiful name it is. Thank you. Yes, sista maluk sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ikus hodi taka ita-nia sorumutu ba ohin loron ninian. Ba artista sira ne'ebé mak ohin ami fó sai ona ba ita-boot sira. Espera katak ita-boot nafatin, lakohi lalika ta'uk atu hatudu ita-boot sira-nia talentu, maibé improve nafatin ita-boot sira-nia talentu, susesu nafatin ita-boot sira-nia karreira. So, ba sista maluk sira, no mós ba timoroan tomak, hanesan ohin ami dehan tiha ona, ohin ha'u dehan tiha ona katak nafatin iha distansiamentu sosiál, fase liman ba beibeik, uza máskara, nafatin iha uma kuandu la iha atividade atu halo, stay at home, lalika sai. I nafatin tuir protokolu saúde ninian. Di'ak, i no mós la haluha hatete ba ita-boot sira katak roupa ne'ebé mak ha'u uza, nafatin uza husi wardrobe Lita Gallery. So thank you so much ba mana Lita, ohin loron ha'u bonita tebes ho dress ne'ebé mak ha'u uza, obrigada barak ba mana Lita Gallery. Espera katak ba oin nafatin kolabora hamutuk ho programa Sista. Di'ak, akompaña nafatin ha'u-nia programa iha loron domingu. Tchau, tchau. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Di'ak liu ó buka seluk ne'ebé di'ak liu ha'u, ha'u la furak hanesan ó-nia haree, i ha'u mós la aat hanesan ó hanoin, ha'u hatene ha'u la perfeitu. Di'ak liu ó buka seluk.